أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada malam hari ini mengamalkan daripada pembacaan salawat Maulid Simtut Durar, yang mana mudah-mudahan dengan berkat salawat yang kita baca dan mudah-mudahan dengan berkat bulan Maulidnya lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan senantiasa rahmatnya Allah yang banyak diturunkannya kepada kita, keluarga kita, kampung kita. Mudah-mudahan kita semua diberikan keamanan, keselamatan, dan mudah-mudahan semua kita dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. Kemudian maka memuji oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, Alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan lin nasi basyiran wa nadhira wa anzala alayya al-Qur'ana fihi tibyanan likulli shay' wa ja'ala ummati khayra ummatin ukhrijat lin-nas wa ja'ala ummati wasatan wa ja'ala ummati humul awwaluna wal akhirun wa syaraha sadri wa wada'a anni wazri wa rafa'a li dhikri wa ja'alani fatihan wa khatiman. Artinya, segala puji bagi Tuhan seluruh sekalian alam yang menyuruhkan daku karena rahmat bagi sekalian alam. Ini masih di babnya di ketika Rasulullah menerima peristiwa Isra dan Mi'raj. Di ketika Nabi kita beserta nabi-nabi yang lain beserta rasul-rasul yang lain di Baitul Maqdis, di Masjidil Aqsa berkumpul di sana. Lalu masing-masing nabi-nabi, lalu masing-masing rasul semalam sudah memuji akan Allah Subhanahu wa taala, yang mana dikarenakan pujian tersebut isinya adalah tiap-tiap pemberiannya Allah, anugerahnya Allah yang dijadikan kepada rasul berupa mukjizat-mukjizat yang telah terdahulu. Kemudian sampai pujian tersebut kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang mana isi pujian nabi kita artinya, segala puji bagi Tuhan seluruh sekalian alam yang menyuruhkan daku karena rahmat bagi sekalian alam. Nah, jadi memang Rasulullah itu adalah rahmatan lil alamin. Rasulullah itu adalah sebagai sebab Allah Ta'ala berikan rahmat bagi seluruh alam semesta, yang mana rahmatan lil alamin tersebut bukan hanya diberikan Allah itu pada orang beriman, bukan hanya diberikan Allah kepada orang yang taat ibadah kepadanya, bahkan seluruh manusia. Dikatakan di kitab itu napa? Pertama, orang yang mendapat rahmatnya Allah adalah orang-orang mukmin beriman. Yang kedua, orang yang mendapat rahmatnya Allah adalah orang-orang yang kafir. Yang ketiga pun mendapatkan rahmatnya Allah, yaitu orang-orang munafik. Tiga macam orang tersebut semuanya mendapat rahmatnya Allah, cuma beda-beda versinya, cuma beda-beda hagiannya dari Allah. Satu, orang yang beriman, orang taat ibadah kepada Allah mendapat rahmatnya Allah berupa hidayah dan taufik, petunjuk dari Allah. Kalau mengerjakan ibadah itu adalah rahmat bagi orang beriman.
luar biasa. Lah ketika Allah Ta'ala memberikan hidayah hendak mengerjakan ibadah, ketika Allah Ta'ala menguasakan kita mengerjakan ibadah, taufik namanya, itu adalah sebagai rahmat lil alamin, termasuk daripada rahmatnya Allah bagi orang yang beriman. Itu luar biasa. Inggih, makanya kalau kita ambil sejarah kepada sahabat-sahabatnya Rasulullah, kepada orang-orang yang beriman di zamannya Rasulullah, nah inggih sebagai rahmatnya Allah mendapat orang beriman, yaitu mendapat taufik dan hidayah. Cuma berapa banyak orang yang di zaman Rasulullah kadang mendapat taufik dan hidayah? Banyak juga. Artinya apa? Rahmatnya Allah tadi bagi orang yang beriman dapat taufik dan hidayah. Satu itu adalah. Kemudian yang kedua, rahmatnya Allah bagi orang siapa? Orang yang kafir. Orang kafir itu dapat rahmatnya Allah, cuma versinya beda. Napa? Bitakhiril azab. Dengan Allah Ta'ala kainakan mendapat azab. Ini orang-orang kafir itu di dunia apakah diajab Tuhan langsung? Kada. Orang-orang yang kafir nang kada beriman lawan Allah tuh mendapat siksakah di dunia? Kada. Apabila dapat siksanya di akhirat kaina. Bapang di dunia pang kadang-kadang di balik Allah. Kadang-kadang di dunia orang kafir itu banyaman-nyaman. Inggi kadang-kadang di dunianya sukses, nyaman, sehat, selamat. Kenapa garang? Itulah rahmatnya Allah dapat. Nah, orang kafir itu dapat rahmatnya Allah dengan apa tadi? Dengan ajabnya kainah hajar Allah. Inggih. Nah itu. Jakanya kalau dapat rahmatnya Allah langsung di dunia. Nah itu sebab Rasulullah itu. Sebab Rasulullah ada itu. Nah, sebab Rasulullah orang-orang kafir pun kada diajab Tuhan langsung. Lah, kada diajab Tuhan langsung. Memang rahmatan lil alamin. Luar biasa. Hanya paham orang kafir inggi buhannya tah mendapat nikmat, mendapat keselamatan kenapa garang? Karena mendapat rahmat sebab Rasulullah. Lah orang kafir tak lah inggi pantas saja pang ujar Rasulullah lah di ketika di mana inggi di Taif, ketika di Taif Rasulullah inggih hendak menyebarkan agama Islam, hendak berdakwah, sekalinya disambut dengan kasar, bahkan ditolak dan disakiti Rasulullah. Inggih mengambil hati Jibril. Rasulullahnya kada, Jibril nama ambil hati. Lah, inggih tuan gurunya kada apa-apa dihiri orang disambati orang, cuma anak buahnya nang sarik. Artinya apa? Bon malaikat lah sarik kayak itu misalnya tah. Ya lah inggih kada apa-apa. Inggih sidin di hirdengki orang kada apa-apa. Sidin disambati orang kada apa-apa juga. Inggih kalau Allah Ta'alanya nang sarik. Lah, kalau Rasulullahnya nang sarik, kalau malaikatnya nang sarik apa kabar? Lah, inggih sidin kada daya apa-apa juga disarik ke orang lah, disambati orang lah. Inggih napa tadi? Inggih kada dikatuji orang lah misalnya toh kada katuju lawan sidin bang kada apa-apa lah inggih kalau bang sidin sangit juga kada inggih kalau bang sidin sarik juga kada kalau sidin membalas juga kada juga siapa membalasakan gairnya toh Allah Ta'ala membalasakan. Nah itu Allah inggih malaikat kaman doakan nang kada bagus tia kada berberkat hidupnya katia menyembati orang nang alim bang, menyembati orang nang salih bang katia hidupnya kada berberkat banyak macam itu. Leh, inggih hati-hati tak, inggih jangan sampai alim kada, belajar kada, mendengar kada, katuju kada. Nah itu sekali-kalinya tuh hidupnya akan sengsara itu. Nah aturannya mun kada jadi orang alim, orang nang belajar. Kada jadi orang nang belajar, orang nang mendengar barang. Kada juga hadir mendengar ajak katuju barang. Leh katuju barang on majelis ta'lim, majelis zikir, majelis salawat itu pun sudah bagus. Fala takun khamsan fatuhlik ya Rasulullah. Maka jangan jadi nang kalima. Napa karena nang kalima? Kada alim, kada mau menuntut ilmu, kada mau badadangar, kada katuju pulang itu nang kalima ya Rasulullah. Fatuhlik itulah nang pacangan binasa. Nah, itu binasa itu. Ingin baik kehidupannya lah sengsara, keluarganya lah kada bagus dan sebagainya. Yalah, kenapa garang? Karena menjadi orang nang kalima.
Nah, inggih kembali lah. Nah, jadi kembali. Jadi kita kalau di zaman itu Rasulullah kada apa-apa diga apa tadi ketika disambut orang dengan keras, bahkan disakiti orang kalau pang melawan Rasul, kalau pang misalnya saya Rasul kada. Nang mengambil hati siapa? Malaikat Jibril. Ya Rasulullah, aja sadang aja sudah ini kita binasakan penduduk Taif ini sudah. Kenapa? Karena luar biasa menyakiti engkau, karena luar biasa mengganggu engkau sudah. Sampai tumit Rasulullah tahun berdarah ditawakinya. Nah, nyala inggih. Jangan malaikat Jibril ada sudah kita binasakannya sudah gunung ini kita. Baca bahasanya kita gapit aja sudah kita runtuhkan gunung-gunungnya sudah. Ujar Rasulullah jangan Jibril jangan. Ini kenapa karena mereka kada tahu bahasa kitanya. Ini kenapa mereka mengganggu aku karena mereka kada tahu bang. Nah, itu rahmatan lil alamin. Ah, Rasulullah tahu kan? Kada langsung ya Rasul aja binasakan aja sudah. Ingin lekas jara, misalnya kada. Ingin napang mengganggu benar, mau menyembati benar aja sudah, hancurkan aja sudah. Kada soalnya. Itu akhlak Rasulullah tuh. Cuma ambil hati itu malaikat, ambil hati itu busian ada malaikat kasih pada. Jadi malaikat Rasul pada nonton guru jenang untuk binasakan nah. Mun bepada kali dibariakannya kayaknya. Misalnya tuh. Ya le inggih. Misalnya tuh cumangnya jar guru bahari gue sama bahari aku kada bapak kalau pina nang lain nang ambil hati jaba gue sama bahari kalau nang lain nama ambil hati banyak hadam sidin nang jin sara banyak leh malaikat sara banyak nah kalau nang lain nama ambil hati je sidin nah berap menyak aku ada apa-apa je dihiri urang kah disariki urang kah ya le inggih dia apa disambati urang kada apa-apa kalau nang lain je sidin. Nah, nala itu siapa? Banyak hadam sidin. Nah, itu oleh malaikat sebagainya. Nah, macam itu ya Rasulullah jangan diapa-apai Jibril jangan. Kan rahmatan alamin nih. Kan Rasulullah itu apa sebagai rahmat bang tadi. Kada langsung diajak kada jar Rasul jangan. Kaina apa ngarannya kenapa jadi jangan karena mereka kada tahu Jibril. Aku ini memang Rasulullah, aku ini memang utusan Allah dan apa nang kula jadakan aku bawa ini memang kebenaran dari Allah. Mereka kada tahu, ngaran kada tahu teh. Tahi ayam ini disangkanya coklat pinah abang pinah ya lah ini kada tahu ningali ha nah ya lah ini jadi ada aja kemaafannya aja Rasul aja kada tahu biar aja enggak dosa nah ini kalau kaina aja Rasul ada nang beriman kaina nah kalau ada nang beriman kaina ini salahnya banyak juga nang beriman alhamdulillah asalnya bahari jan apa orang kafir berataan di Taif itu wah ini pang apa banyak orang nang beriman berataan Islam sudah nah berkatnya doa Rasulullah tadi pang jangan Rasulullah habisakan haram habis matian kafiran berataan wah ini ampih kafir beriman berataan nah ya lah ini beriman berataan luar biasa cuma jar leh ujar pambimbing nah, ngarannya gaib ngarannya adalah pembimbing umrah tuh gaib ngarannya nah ujar nang gaib kami semalam tuh MMB nih bukan sponsor lah MMB pang bawa kami semalam ujar sidin di Taif beriman alhamdulillah 100% kada ada lagi orang kafir cuma di Taif itu nang paling banyak rumah sakit jiwa berisi penduduknya berisi pasiennya adalah Taif nah, jadi apa ada jiwa epiknya banyak orang gilanya situ lah banyak nang kada warasnya kenapa ya mungkin lah sedikit banyaknya ada jiwa tuh balasan Allah bagi orang kafir nang mengganggu nabi tadi lah nah kembali nah jadi itu pujiannya Rasulullah tadi kembali jadi rahmatan lil alam itu yang kedua jadi yang kedua rahmatnya Allah itu bagi orang kafir tadi kemudian yang ketiga rahmatnya Allah sebab Rasulullah bagi siapa bagi orang munafik. Orang munafik itu orangnya Islam cuma maksiat ngarannya. Jadi ringkasnya munafik ngarannya. Inggih. Bermuka dua sama aja. KTP Islam gawian kafir. Nah misalnya tah kasar tah. Inggih itu apa namanya munafik ngarannya. Nah macam itu bang orang munafik dapat rahmatnya Allah sebab Rasulullah lah dapat juga. Napa dapatnya dengan merasa aman bahannya. Lihat orang maksiat tuh bahagia bener ini. Aman bener ini. Nah itu sebab apa? Sebab rahmatnya Allah tak. Ini sebab rahmatnya Allah aturannya jakanya tuh orang nang maksiat misalnya kada sembahyang kayak umat bahari ada orang-orang nang maksiat misalnya kada sembahyang sakalinya bayi-bayi sukan batulisan pulan misi pulan kada sembahyang di muka lawang
Siapa manusia malaikat tah. Supan nggak ada? Supan. Ingin orang nama maksiat, ingin misalnya toh, lalu apa dinampakkan Allah maksiatnya misalnya lagi orang nak misalnya kada berzakat, ingin sekalinya hartanya bernyala-nyala, misalnya toh ingin berapi hartanya, kenapa? Karena kada berzakat, kada juga aman kadanya, aman banget itu. Ingin kalau orang kada mau naik haji lumpuh misalnya, yang nampaknya kada amannya, kada juga orang yang kada mau naik haji padahalnya kuasa, napa santai-santai aja, malahan bertambah aja hartanya misalnya, berarti aman kada? Aman. Itu berkat apa? Sebab dapat rahmatnya Allah, sebab Rasulullah. Itu dapat rahmatnya Allah juga. Jadi kembali ya. Makanya Rasul itu rahmatan lil alamin. Jadi satu pertama rahmatnya Allah, sebab Rasulullah tadi kepada orang beriman satu, kepada orang kafir dua, kepada orang munafik tiga, lil alamin bagi seluruh alam. Nah, ini jangankan alam dunia, jangankan alam dunia, seluruh alam tapinya. Ada ngarannya alam rahim, ada alam dunia, ada alam roh ngarannya, ada alam barzah, ada alam akhirat. Barataan pun dapat rahmatnya Allah sebab Rasulullah. Nah, artinya apa? Artinya amun hendak selamat di dunia, hendak selamat di alam barzah, hendak selamat di akhirat kaina napa? Jangan jauh dari Rasulullah. Kenapa? Inilah rahmatannya lil alamin. Jakanya di akhirat saja, di dunia kita bercarian cuma ini lil alamin, seluruh alam. Alam itu banyak, alam roh, alam barzah itu memang gaib-gaibnya hanya itu, artinya kada melihat ya kada. Inggi alam apa, alam akhirat naranya itu tentang gaib-gaibnya ibaratnya tuh, artinya kada melihat, cuma kita wajib percaya, kada boleh kada percaya kita lah. Inggi jangan sampai kena mantangan maksudnya gaib kada melihat lalu kada percaya, jangan lah. Inggi nang alam akhirat yang pertama adalah napa? Yaitu alam barzah. Itu yang pertama termasuk akhirat kalah. Karena kalau kita membahas rukun iman ada 6. Nang rukun iman yang kelima percaya dengan hari kiamat. Termasuk dalam hari kiamat itu adalah alam barzah. Pertanyaan mungkar dan nakir termasuk. Nah, lagi kembali. Jadi kalau kata-katanya lil alamin bagi seluruh alam semesta, seluruh alam pokoknya, berarti kita ini jangan sampai jauh dari Rasulullah. Jangan sampai kurang salawat kepada Rasul. Kenapa gerang? Karena hendak selamat alam apa aja yang selamat pasti sebab Rasulullah. Nah, macam itu. Lah, ingin mudahan lawan Rasulullah terus kita inilah di dunia lawan Rasulullah. Artinya apa? Barang muntung salawat Rasulullah, kan Rasulullah kita nih majelis salawat ini seakan-akan semajelis dengan Rasulullah. Kita membaca manakib waliullah Siti Khadijah misalnya, si Saman itu ngaranya samajelis salawat si Saman. Karena itu ini Rasulullah dibaca, si Saman haji hadir, amun dibaca manakibnya apalagi Rasulullah. Masya Allah. Jadi kita yakin lah ya Allah, ingin kita nih di dunia sudah rajinan lawan Rasulullah, mudahan sampai ke akhirat kena. Ingin kita nih kadang misalnya Allah Ta'ala kada beri bertemu Rasulullah di dunia, mudahan di akhirat kena. Ingin jakanya kau tuh di dunia ya Allah, ingin ya kau datannya kah, wamanamanya kah, jakanya tah. Ingin hendak benarnya harus kayak itu. Jar orang tuh nangaran orang hendak bener hakunnya terjadi. Yang lain kita mimpi-mimpi ya kada. Amun kita nih kada asaha handakan aja kada mau mimpi. Imnya kibian tuh hendak bener. Nukar apa? Nukar baju. Insyaallah karena kehandakan inggih 2-3 sehari ini hakun 2-30 kali menyambat. Ingin hendaknya nih sampai taguring guapian kegandangan dan tamimpi. Kenapa? Karena handakan. Nah macam itulah amun pian nih handakan lawan Rasulullah, salawat sudah-sudahnya, mangganang sudah-sudahnya, ingin gawian sunnah Rasulullah sudah-sudahnya, pian gawi mau hajat lah. Nah kan kayak itu lah. Adi ini handak cuma kada sesuai, handakan aja.
kada mau juga kenapa lah aja kada mau juga kenapa handakan aja jeung handak bujur. Nah ini contoh macam itulah. Nah ya lah jadi kembalilah nyaman itu ya Allah ketika meninggal dunia di hadapan Rasulullah, ketika dalam kubur ada Rasulullah ihraminya. Ya Allah paling kada dulu kita banyaknya salawat kepada Rasulullah. Kenapa sekalipun kita kada bertemu atau belum bertemu dengan Rasulullah, tetap kita namanya semajelis dengan Rasulullah. Walaupun tadi belum ditemukan Allah, cuma mudah-mudahan nang jar apa saya ini muhibbun bidzikri Ahmad basyir muhibban walau bi ru'ya. Ini rancak menyambat kita cuma kada paham ya. Inggih lah kada apa-apa, inggihnya sama aja soal tuh paham lah, kada paham kan, cuma nang kada paham tuh mudahan paham. Lah inggih buktinya apa? Biarpun kada paham biar katujuh aja, itu sir itu rahasia. Seharusnya mun kada paham tuh kulir. Pian tuh kada paham belajar matematika ya bulus terus tuh. Fisika demi tujuan kenapa kada paham? Ada ini maulid ini kada paham bahasa Arab, kada paham cuma rame. Nah itu bang rahasianya. Lah apalagi paham ini muhibbun bidzikri Ahmad. Ya Allah sesungguhnya aku ini cinta dengan katujuh dengan menyebut Nabi Muhammad. Aku ini katujuh bersalawat. Basyir muhibban maka ya Allah beri kabar gembira ulun nang katujuh bersalawat nih walau bi ru'ya sekalipun maliwat mimpi barang. Itu luar biasa tak? Nah ya luar biasa. Nah inggih aja kembalilah makanya tadi rahmatan lil alamin. Jadi seluruh alam semesta tadi alam apa aja itu dapat rahmatnya Allah sebabnya Rasulullah. Artinya apa tadi? Artinya kita dimanapun jangan sampai berpisah dengan Rasulullah. Nah inggih. Nah terus lagi napa pujian Rasulullah dan atas sekalian manusia, padahal aku menyukakan orang yang membuat taat dan segala nikmat dan menakutkan orang yang membuat maksiat dengan segala siksa. Nah tuan tadi apa? Basyir apa aja Rasul tadi? Basyiran wa nadhira. Artinya apa? Rasulullah nah inggih memberikan kabar gembira dengan membuat mendapat nikmat bagi orang yang taat, wa nadhira dan kabar ketakutan bagi orang yang maksiat dengan mendapat siksa. Nah, okay. Basyiran wa nadhira ini kabar gembira secara umumnya lawan kabar ancaman, kabar siksa lawan kabar nikmat. Kalau nyakawa kita itu seimbang. Lah kita itu seimbang itu dah. Artinya apa? Jangan sampai kita nih banyak kabar gembiranya aja amun kisah surga rame. Mun kisah neraka lain aku jar. Itu indah benar. Mun surga itu jar pas benar jar. Katujuan yang bisa kayak itu jangan juga harus seimbang lah. Inggih jaka ibaratnya tuh napa inggih disayangi ada disariki ada. Inya mun disayangi terus kena manja, amun disariki terus kena inya penakut lah kada berkembang jadinya kada pegarang. Jadi harus seimbang. Basyiran kabar gembiranya seimbang, kisah nang bagus-bagus nadhiranya seimbang tadilah. Cuma ada kata ulama kalau orang nang hanyar imannya lemah, imma kakanakan kan lemah imannya, wa imma orang nang hanyar beriman lemah, atau orang nang banyak dosa kan lemah imannya nih, hanyar haja pindah anak babulik. Nah kalau nyabuhan nang macam itu kakanakan, orang nang hanyar masuk Islam, orang nang maksiat bertaubat itu imannya lemah, itu banyaki basyirannya, banyaki kabar gembira. Kakanakan menjadi sapi nerakanya ini hawa ya mak. Ya lain karena halus, inggih kisah api neraka kada rapinya. Iya apa nang kayak itulah aja. Kayak itu naranya kita surga mudah-mudahan ke surga kita guru aja. Han kerami kalanya. Nah nya mun nya imannya lah lemah lagi. Kada kau dihabadakan nang kada bagus, kada pahamnya indah kayakna. Inggih. Nah, lagi napa lawan orang-orang nang hanyar masuk Islam. No, hanya masuk Islam pian ni nyaman benar. Inggih kada saring dosaan pian hanya masuk Islam ni nang kaya kakak baru lahir umah himungnya inya. Inggih himung benar inya. Bahkan kadang-kadang lah di antara sunnahnya ketika orang nih ada masuk Islam, sunnahnya kita ini apa? Membantu bahkan mendapat bahkan orang yang masuk Islam nah hanyar tadi mendapat daripada hagian zakat.
Ya kada. Yalah inggih nang orang-orang nang hanya masuk Islam nih. Yalah inggih nang orang-orang hanya masuk Islam nih. Napa di antara asnaf nang 8 termasuk daripada nang wajib menerima zakat. Kenapa jadinya menerima zakat sekalipun sugihnya? Karena mahimungi masuk Islam. Kalau pangadapian besi kawan nih hanya masuk Islam himunginya. Kalau kawa bari duitnya, wah majarnya orang Islam ini hebat lah pemberian bener. Iya jar kawan 2-3 hari ya, minap ya. Ada yang nyata do inilah sifat Islam itu nah artinya apa? Kasih sayang. Nah, kasih sayang luar biasa. Lah jadi kalau nya kepada orang masuk Islam itu basyirat gitu. Jangan kisah neraka dulu. Menjadi indah apa masuk Islam boleh aja nah. Makanya tadi jangan. Nah, lah basyiran dulu kenapa? Jadi basyiran lah bergembira karena ini imannya masih lemah, karena ini hanya masuk Islam. Kau bergembira terus nih, digembirakan terus nih. Nah, ada orang berzakat ditambahi zakatnya. Diberi zakatnya kenapa? Menggembirakan ini. Hanya bergembira. Adapun lagi tadi kenapa orang-orang hanya bertaubat banyak dosa. Jangan juga tapi habar ketakutan banyaki habar gembira. Oh, ikam ini dosa apa aja Allah Ta'ala itu pasti akan mengampuni sekalipun kayak buih di lautan pasti diampuni ikam. Ini yang banyak dosa nih himungnya umanya Tuhan dasar maha pengasih pengampun luar biasa kan. Coba kan pian kayak ikam ini dosa neraka aja lagi wajarnya kayak ini aku nyala inggi kan salah pulang nih. Nah, makanya tadi basyir wa nazir itu memang harus seimbang. Kalau kita nang alhamdulillah bagus sudah imannya, amun nang imannya babayaan aduh sabasiran dulu dihimungi terus kalau himungnya capin dicatokinya tetau aja sudah sayang sudah katuju pian nih besian nang pian katuju pian sayangi adalah nang kada ada cari seorang inggih yang ada nang disayangi biar dikibitnya biar diikutnya oke itu wah lah inggih kada bapak artinya apa kada sarik dan kada sakit yang ada tambahin lagi dah lah artinya apa itu bang karena sudah nyaman sudah sayang sudah katuju. Nah hanya wanadira ambah imannya sudah kuat kekanakan tadi Tuhannya kuat sudah imbah nang orang masuk Islam tadi kuat sudah imannya ambah orang misalnya banyak dosa tadi kuat sudah imannya aja catukiha kada apa lagi nya kada nang babulik pulang ke maksiatnya kada kada babulik pulang ke kafirnya kada kada nang bukahan kekanakan kada karena sudah kuat sayang katujunya. Nah ini kada bari dahulu kekanakan pian katahuan banget pian inggih tabarung misalnya nang maajar nih balum bepandir mohanya sangar sudah yang ali inggih jadi kada kata juga dahulu ini aturannya moha sangar muntung barang kada sangar ya lah muntung sangar boleh apa mohane muntung lembut wah itu hebat ya lah ingat apa artinya apa menyesuaikan lah dahulu. Nah sudah misalnya katuju lawan seorang inggih kami sudah sayang lawan seorang aja dimamai kayaknya tak kurangnya juga ini sayang sudah disambat bungul ya tuh tak kurang juga menyebut kita lah mumpapadani menyebut bungul sarik hari ini kadang saya bungul biar nih ya ada bapak aja sejen tambuk aja misalnya talang ada bapak artinya sudah sayang jadi kembali lah jadi ada basiran wa nadhir harus seimbang tadi lah. Nah inggih jangan kebanyakan basiran kecuali tadi bagi orang yang lemah imannya tadi. Dan menurunkan atasku Quran yang ada di dalamnya kenyataan tiap-tiap sesuatu. Nah ini sebutin inilah lagi pujiannya Rasulullah kepada Allah Ta'ala. Napa Rasulullah menurunkan Al-Quran lawan aku yang mana Quran tadi isinya napa kenyataan tiap-tiap sesuatu bujur dalam Al-Quran itu apa nang terjadi baik nang telah lalu nang sekarang akan datang itu baratan sudah ada di dalam Al-Quran. Kita percaya dan memang terbukti apa-apa yang dalam Al-Quran itu memang terbukti berataan. Nah kada ada dustanya. Nah luar biasa jadi gitu nyaman. Makanya patokan kita Al-Quran. Jadi memang ada kenyataan baik sejarah ataupun hukum-hukum. Nah kalau kita nih berpatokan Al-Quran. Nah ini apalagi ada misalnya tafsir Quran dan sebagainya ilmu Qurannya pasti sudah hukum-hukum itu nyata artinya jelas berataan.
Lah artinya yang ini bagus, ini kada bagus, ini haram, ini boleh dan sebagainya itu dalam Al-Qur'an nyata barataan. Nah, itu kalau patokannya Al-Qur'an lah, inggih Al-Qur'an inggih diterjemahkan ke bahasa kita dengan hadis. Lah hadis pulang dibahas oleh ulama menjadi ngarannya ijma dan qiyas. Padahal Quran juga isinya. Cuma Quran itu bandanya bahasa kitanya, pang bandanya mantah. Nah, ada hadis pulang menjelaskan. Hadis pun kayaknya pulang misalnya hadis itu kan zaman Rasulullah, mungkin di zaman Rasulullah itu kada tersambat kapal terbang, ada ya lah ingin nang kisah bang, ada riba itu aja. Lalu dijelaskan pulang lawan ulama, ijma ngarannya dan qiyas sebagainya, lalu paham. Lah kalau pengen kada ada zaman Rasulullah jabang berarti boleh aja misalnya nang riba nang lebih dan sebagainya, bahu hutangan misalnya nang ketiga bayarnya lebih boleh aja kada kalau zaman Rasulullah ajar. Buntut misalnya kada ada zaman Rasulullah ajar. Boleh aja berarti. Nah iya tadi kada memakai ijma qiyas ngarannya. Ada ijma, ada qiyas ngarannya. Jangan Quran malulu. Lah, nah ini jangan. Ini itu karena bebuhan karena nya kada Quran lapas, mengkada hadisnya lapas, ada ngarannya qiyas ijma itu pangada dipakai kah? Kada kami jana. Iya makanya tadi inggih saraba salah taros orang. Nah, orang beramalan misalnya napa? Inggih beramalan misalnya napa semalam arba mustamir disalahkan juga, kada ada hadisnya, kada ada dan sebagainya. Kenapa garang? Memang kada ada hadisnya. Lah, bapang amalannya tuh amalan dapat di mana? Karena guru-guru kita memberi amalan tersebut yang nyata amalannya isinya zikir. Yasin itu bagus sekali baca. Yasin bagus banget itu. Sembahyang itu bagus benar, di mana kada bagusnya? Kan kayak itu. Walaupun di zaman Rasulullah kada ada banyaknya amalan kita inilah amalan tuh banyak benar biar nang Rasulullah hadisnya itu kada cari aja di hadis Sahih Muslim ka Bukhari kada ada. Sakalinya napa urang bertemu langsung Rasulullahnya. Kayak apa nak menulis hadisnya nang Bukhari kada ada. Langsung bertemu nang kaya nang zikir Idrisiyah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Imbah sembahyang itu langsung Rasulullah menjazahkannya lawan Habib. Allah nang Idrisiyah tah. Nah lalu apa? Kada ada di Sahih Muslim, cari Habib kada ada. Wah ini orang dapatnya wah ini. Lah ada itu kita pelajari kisahnya. Nah ya makanya tadi ajak guru-guru kita tuh sudah melajari memberi macam itu. Ajak sudah sami'na wa ata'na sudah. Asal guru nang bujur lah. Guguruan dia kujar guguruan dia pang ada jangan nang guguruan lah. Ini guru bujur. Artinya orang ini banyak mengamalkan, jangan dia pang asal guru aja jangan dia lah. Itu penting tak? Ada pang jar. Inggih jar kawan ini jar guru, gurunya itu jar guru pulang jar. Nah itu kan benar itu. Inggih, ada kita ini kan amalannya masyhur. Digawi orang banyak, ke mana salahnya? Mencari dalilnya jar itu bang alih aja. Kenapa orang banyak menggawi lain saya kong berdua? Nah itu perlu ditanyakan itu. Ini orang banyak pernah menggawi kada usah ditakunakan lagi tak. Yasin ini banyak ada bagusnya. Ada ya sebutin ada bagus Yasin itu di bisi. Itu ada bagus. Lah ini itu ada bagus kalau nang Yasin masyaallah bagus kan. Di Quran kalau tak. Sembahyang tu bagus, ya lain tulak bala. Umaleh berjamaah bagus kada usah cari hadisnya ada usah. Ya lah inggih. Cuma kembalilah. Nah, jadi Al-Quran tadi nyata tadi lah. Jadi kembali memang lah di Quran itu nampak tadi sejarah nampak di sana. Hukum-hukum nyata di sana. Nah, dengan diterjemahkan bahasa kitanya ada hadis. Lagi nampak dibahas dengan ulama ijma dan qiyas. Nah, kemudian ada lagi pujiannya Rasulullah dan menjadikan umatku terlebih kebaikan daripada sekalian umat yang lain. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Al-Fatihah.